Azul fell-akent, ad d-nini kan akken Nadia akked Nadia d timḍebbrin di lkam, yerna d nitenti ayagi icebbḥen takuzint. Acu ara ɣ-d-tinimt ɣef l'événement neɣ l'activité n wass-agi? L'activité, c'est la première fois yagi ad tt-nexdem, ncallah, mačči d tikkelt taneggarut. Ad ferḥen yes-s akk lɣaci. Aql-aɣ nxeddem ayen umi nezmer. Nefka-d, aql-aɣ nxeddem akken ad ferḥen medden, win ad d-yawḍen ass-agi ad yettmekti kan ass-a. Ncallah ad d-yettuɣal ass nniḍen, yerna ad s-nettɛawad s lferḥ. Akkagi nexdem di lkam, nxeddem kan di les salles. Tikkelt-agi nproposi-d le parc-agi. Ncallah d win ifa ad nerbeḥ, d win ad d-inejmaɛen aṭas lɣaci am tzizwa ma tezzi tament. Ad nferḥ akk nekni s Leqbayel dagi. Azul fell-ak, a Dda Kamal. Ad d-nini akken keččini d aselway n lkam. Amek i wen-d-tusa tekti i wakken ad d-theggim timlilit n wass-agi? Tanemmirt, azul akk fell-awen, azul a Newwara, Lḥusin, ar deffir tmacinin. Wid akk i d-yusan, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Wala, yeɛni, aql-aɣ la nettidir, leǧnas akk llan dagi di Montréal. Ad nmuqel kan amek ttidiren, acu xeddmen, ad t-nexdem. Ulac d acu ad nesnulfu. Hala, nwala amek ala xeddmen, aql-aɣ nexdem-it-id ula nekkni, nessewjed timlilit-agi akked Leqbayel yellan dagi di Montréal. Iswi-nneɣ ass-agi ad nessemlil Leqbayel, ad nessemlil tifamilin, tiwaculin, akka ad nemyussan. Ad nemyussan s yirgazen, s tulawin, mačči ala lpulitik kan, mačči ala asuɣu kan ad nettsuɣu, ad nefreḥ cwiṭ. Akka, ad nezhu cwiṭ, wallah, nesɛa cwiṭ lḥeqq di ddunit-agi, nesɛa ayla-nneɣ di ddunit-agi, ad nezhu cwiṭ am nekni, am leǧnas nniḍen. D anejmaɛ n twaculin tiqbayliyin d yellan di Montréal, dagi deg ugni-agi Angrignon, d tikkelt tamezwarut. Lɛid-agi nebɣa meḥsub ccɣel ad tuɣal yal aseggas, ma mačči sin iberdan n useggas. Akken nekkni acu meḥsub ad lmufid-ines, tiɛeggalin tiqbayliyin n Montréal ad ttemlilin dagini, u ad myussanen, akken nikit, ma yella wacu izemren ad ten-icrek, ad d-yawin azekka n yelhan, ad yili, ad d-yeḥḍer, yezmer ad yettwaxdem di temlilin am tigini. C'est un plaisir déjà pour la communauté kabyle. Xaṭer vraiment, c'est la première fois nxeddem akkagi, un barbecue akkagi. Nekkini vraiment, je me suis vraiment impliqué. Amek i d-nniɣ zgelli-nni, seg ṣṣbeḥ ila di tkuzint, ar tura mazal-aneɣ seg barbecue. D'accord. Aql-aɣ amzun di tmurt i nella, d tameɣra, iqwa uksum, iqwa ẓẓdiḥ, iqwa ccḍeḥ, iqwa lxir, ad yerna pupu d igerrzen. Ajmaɛin akk i wid akk iḥeḍren, i wid ay iqeddcen, i wid akk i d-yusan, ɛeslama-nsen. Ben, il y a de l'ambiance, il y a une grande ambiance, c'est formidable. On a du monde, aṭas i yellan dagini, des enfants, beaucoup d'enfants, des couples, des célibataires, des jeunes filles seules, il y a de tout en fait. Et tout le monde s'amuse, on a tous le sourire, on est contents et comme par hasard il fait beau aussi, c'est super, le ciel bleu, les gens joyeux, voilà. Azul fell-ak a baba Saɛid. Ad kem-iḥrez Rebbi a yelli, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, wellah ar nefreḥ s tmeɣra-agi. Ncallah ad nettemlili kul seggas akka. Ncallah ad nettemlili deg wayen yelhan. Ma nniɣ-am-d, tcebbḥem-aɣ tamurt, amkan ad ken-icebbeḥ Rebbi. Nekkni nemɛawan irkul, nexdem akk acu nezmer. Ncallah mačči d taneggarut, ad ilint temlilitin nniḍen am tiga dagini. Awufan ad tili mačči kan yiwwas deg unebdu, aw ad tili deg ussan merra, agguren merra, ama d asemmiḍ, ama yelha lḥal. Mais timlilit am tiga dagi, tessemlalay-d aẓar, tessemlalay-aɣ-d surtout nekkni s iminigen-agi, bac ad nemwali, ad nemẓer anwi d ajdid i ikecmen. Yettɛawan aṭas, tettak afud i i yiminigen-nneɣ. D timlilit yelhan, ass-agi aql-aɣ nemlal-d akk s Leqbayel ar dagi. C'est bien, ad kksen lɣaci lxiq, win ixaqen. Et bien aussi, dire les connaissances, wa ad yissin wagi, donc d ayen lɛali mliḥ mliḥ, ha-t-aya. Ncallah kul seggas ad xedmen akka s lehna d ṣṣeḥḥa, ncallah. Azul fell-am a Ṭawes, acu ad d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi? Ad d-iniɣ belli ça nous fait vraiment plaisir, tekkes-aɣ lxiq aṭas, aṭas. Acḥal ayagi, kul yiwen, tɛedda ccetwa, teẓriḍ amek dagi, ɛeddan wussan, kul yiwen yelha d ccɣel-is. Alors, ass-agi, le fait tella temlilit-agi, tekkes-aɣ mliḥ lxiq, d ayen igerrzen. Ad nemwali irkelli, ad nemẓer, ad nemyukas lxiq, ncallah. Nniɣ-as ilaq ad nejmeɛ akk Leqbayel, ass-agi d tameɣra, d lferḥ. Ma yella txuṣṣ ciṭuḥ, maɛlic, xaṭer d ass amezwaru. Ass nniḍen ad nexdem kter n wannect-agi, kter n waya. Nettmenni akk Leqbayel ad d-mlilen di lferḥ, am akken d atmaten. Nessaram, yeɛni, ad neqqim toujours akka di lxawa, igerdan-agi ad d-kkren ad issinen acu d taqbaylit, ad hedren s teqbaylit. Ad ismil Rebbi lxawa-nneɣ akk, ncallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ur ttṛatiɣ ara timliliyin am tid dagi. Aql-i s ddaw ttejra n tmurt, lqaɛa. Ad teḥsis la musique, ina c'est une occasion daɣen ad nẓer akk des amis, tout ça, ad nekkes cwiya lxiq. Nekkini, je veux dire, c'est la première fois qu'on fait wagi, barbecue. Je suis contente, ça marchait. Ass-a yeɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Ssaleɣ leɣnawi s teqbaylit, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Voilà, c'est super. Yeɛǧeb-iyi lḥal. Ass-a. Ah, c'est bien, c'est convivial. Samḥet-iyi, ur ssineɣ ara mliḥ taqbaylit. Donc, je préfère parler en français. Bah, je trouve que c'est convivial, c'est très famille, ça, c'est amusant, quoi. Ass-agi, vraiment, nusa-d nefṛeḥ. Bien, yeɛǧeb-aneɣ lḥal dagi di Montréal. Et puis, la chance qu'on avait, le temps, il faisait beau. Nečča bien, ça fait plaisir, c'est des bons souvenirs. Et puis, nufa-d aṭas n Leqbayel dagi, yeɛni, je m'attendais pas autant Leqbayel, et ça fait plaisir. Donc, de ce que je vois, Leqbayel, ils sont partout. Nekkni s imeqqranen, s les parents, atan neẓra d acu, surtout ɣef warraw-nneɣ. Surtout ɣef warraw-nneɣ, ilaq vraiment, vraiment ad nettawi. Ma yella nḥerres fell-asen di tmurt, nḥerres fell-asen dagi, ilaq ad neḥṣer akteṛ. Ala xaṭer, qqar-as ad ten-nawi ɣer tmurt anda ɣran, anda, mais mačči kan ad ttun taneṣlit, c'est pas la peine. Ad d-nini kan isem-im kemmini? Émilie. Émilie, ansi d-tusiḍ? Si Fransa. Anwa wukud i d-teddiḍ? Yemma, baba, xuya. Sani ɣer i d-truḥem? À Montréal, di Canada. Bravo, bébé. d-ur yelli ass-agi. Qqimeɣ-d gar snat temɣarin, ad ibarek Ṛebbi, lbaraka. Azul fell-am, ad ɣ-d-tiniḍ isem-im, ansi-kem, ansi d-tusiḍ si tmurt, ar wuɣur i d-tusiḍ daɣenni? A warraw-iw. Nekkini tamurt-iw d Tizi Wezzu, Lemɛatqa. Usiɣ-d ar warraw-iw. Yelli-m, d arrac i sin. Yeɛjeb-am lḥal ass-agi? Yelha, yelha. Ɣef tili wagi wukud ddiɣ. Acu i kem-iɛeǧben? Akka, zzhu, kul temẓer tasawit, ur nniqqaren, ur kul akk d ayagi kan. Tanemmirt akk akked leḥbab. Xas ur d-nessin ara yiwet tmurt, yiwen ur kul d aqbayli, aqbayli, kan seg wass. Aql-i, lḥemdullah. Acḥal ara tekkeḍ dagi? Taqrib ad ruḥeɣ, mazal-iyi 15 yum. Ṛebbi lɛeslama-inem ula d kemmini, ferḥeɣ yes-wen imi ken-walaɣ. S Imaziɣen akken ma llan, les Algériens akken ma llan, ferḥeɣ imi ten-walaɣ. Tanemmirt fell-awen imi ken-id-ufiɣ très bien. Ṣaḥit. Sani ɣer d-tusiḍ, a Nna Tiṭem? Ar mmi i d-usiɣ. Acḥal ayagi d-iruḥ tura, 6 snin ayagi-nni. Mbeɛd, cedhaɣ-t, icedha-yi, ruḥeɣ. Tanemmirt-im. Teɛǧeb-ikem lḥal di temlilit n wass-agi? Iɛǧeb-iyi lḥal, ferḥeɣ, ufiɣ-ten-id, lḥemdullah, uqmen s warraw-nsen. Lḥemdullah, ferḥeɣ yes-sen. Azul fell-am a xalti Lǧuher, am nini ansuf yes-m. Azul fell-awen. Ansi i d-tusiḍ, wuɣur i d-tusiḍ ar dagi, a xalti Lǧuher? Ar mmi. Acḥal ayagi i ken-id-tusiḍ? Cehrayen ayagi. Aṭas ara tekkeḍ dagi, neɣ qrib ad tuɣaleḍ? Qrib tura, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ad kem-ihenni Ṛebbi. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi, a xalti Lǧuher? Timlilit n wass-a attan tgerrez, telha. Temleḥ. Acu i kem-iɛeǧben irkelli? Iɛǧeb-iyi mi d-mlalen akk s Leqbayel. Iɛǧeb-iyi mi tettemyussanem akk dagi. Yelha, axir akka tettemyussanem akk d tagmat daya. Tili tagmat akka. Ansi d-tusiḍ? Usiɣ-d deg Iɛekkuren. Ar wuɣur i d-tusiḍ ar dagi? Ar yelli. Yeɛǧeb-ak lḥal? Yeɛǧeb-iyi lḥal, bien. Acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi? Akka, tgerrez, temzaz tasa ur turew, mzaz akk iḥbiben, myussanen akk, xas ur myussanen ara, ass-agi ad myussanen. Kemm d tikkelt tamezwarut akken ad d-taseḍ ar dagi? La, tagi d tikkelt tis tlata. Tḥerceḍ-iyi. Armi m-yeɛǧeb lḥal ihi ad d-tuɣaleḍ. Akka, anda llan warraw akka ten-tawḍeḍ a bnadem. Illa wasmi d-tusiḍ di ccetwa neɣ deg unebdu kan ad d-taseḍ? Leḥqeɣ-d ciṭuḥ kan s lilindi, ciṭuḥ n ccetwa. Ur d-leḥqeɣ ara aṭas. Amek i tt-tufiḍ ccetwa n dayi? Ccetwa xir dinna, axaṭer ccetwa n dagi qessiḥet. Qessiḥet ciṭuḥ. Meɛna telha daxel deg yexxamen yeḥma. Akka, yella ttawil. Akka, win kan yetteffɣen, mi tuɛer. Safi tuɣ tannumi, ma d akka d-trezfeḍ ar mmi-m, weḥd-m ad truḥeḍ, neɣ yella wa d-itteddun yid-m? Sin iberdan ruḥeɣ-d weḥd-i, abrid-agi yedda-d mmi yid-i. Ad tafeḍ abrid iman-im kan akkagi, neɣ? Akka, tura dinna i d-yesserkeb yiwen, dagi i iqabel wayeḍ. Kemm akked twacult-im i d-tusiḍ? Nɛam. Kemmin akked twacult-im i d-tusiḍ? Usiɣ-d nekki d urgaz-iw, sin lwacul-iw. Neǧǧa la famille, neǧǧa leḥbab, mais voilà. Pour un meilleur avenir, inchallah. Inchallah. Ah, ça y est, c'est le top. Bah, c'est bon, ça, c'est bien. Sauf qu'il y a manque d'information, c'est la, c'est en retard, c'est la. D'ailleurs, ouais, carrément. Mais on encourage les gens à descendre déjà et à avoir plus de fêtes, d'événements pareils. Ad d-nniɣ ṣaḥit ɣef tmeɣra-agi txedmem dagi en plein air. Ad d-nniɣ, yeɛni d tameɣra yelhan. Lufan i tt-txedmem plus, ad slen akk ṣḥab Leqbayel dagi di Montréal. Ad d-nas yakk di merra. Nekkini, par exemple, sliɣ-tt à travers Bufrara-agi-inu. Donc, c'est pour ça. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas. Ncallah timeɣriwin ay idumen dagi di Montréal. En fait, timeɣriwin deg i nettekkes lxiq aussi. En même temps, deg i nettemlili d leḥbab merra. Aql-i fell-awen, ad wen-d-iniɣ azul, tameɣra-agi teɛjeb-aɣ aṭas, aṭas. Txuṣṣ kan cwiya la publicité, peut-être, ad tt-ssnen Imaziɣen merra. Ad wen-yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah timeɣriwin ad d-rnun chaque année. Ad d-iniɣ nsiweḍ sslam akk i Leqbayel anda ma llan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im. Timlilit igerrzen, awufan ad nexdem akka yal aseggas, yelha. C'est une très, très bonne idée. Non seulement la communauté kabyle ad tt-issinen mliḥ, mlalen, yerna ad tt-issinen mliḥ au niveau du Canada, yerna du Québec. Yerna aql-aɣ nemlal deg dagi. C'est une découverte, Canada, Montréal, donc ça fait plaisir. Et c'est des très, très bons souvenirs qu'on va pas oublier, quoi. C'est-à-dire, ça va être gravé dans notre voyage, l'histoire d'avoir venu à Montréal. Et ça fait plaisir. Et surtout les enfants, donc, voilà, ils sont très, très contents. Azul fell-am, a Lila. Azul. Amek i tettiliḍ, ur kem-yuɣ wara? Alḥemdulillah, nseqsi fell-awen lxir. Tanemmirt. Acu ad d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi a Lila? D ayen yelhan, nekkini ferḥeɣ mi d-wwḍeɣ akkenni, ufiɣ-d akk lɣaci dagini. Nniɣ-as, je m'attendais pas zeɛma ad d-afeɣ aṭas n lɣaci. Mais quand même, ça a bien été, ferḥen akk les organisateurs-inna. L'essentiel xaṭer ɛetben aṭas, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, xedmen aṭas, donc ad sen-nettarra tajmilt, ncallah ad ten-iɛiwen Rebbi ad d-rnun des sorties am tigini. Bon, merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ, la communauté de Montréal, communauté de Imaziɣen à Montréal. Bon, voilà, donc la nefṛeḥ s tmeɣra-agi. Azul fell-am, isem-im, acu ad d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-agi? Ferruǧa Ɛebderreḥmani, c'est un plaisir, yelha nemlal-d akk dagi, atan d acu am d-iniɣ. Anti d taddart-im di tmurt? Nekkini d Micli, At Xlifa n Udrar. Azul fell-awen, acu ad d-tinim ɣef temlilit n wass-a? Bon, d timlilit i yelhan, parce que nejmaɛ-d akk dayi, nejmaɛ-d akk déjà dayi, nesḥus cwiya am akken aql-aɣ deg tmurt, voilà, nekkini déjà. D-iniɣ, ça fait plaisir parce que dderya n tmurt ikkel dayi. Déjà ccna i teqbaylit yeswa, yerna yefka-d, c'est-à-dire, udem icebḥen, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Temlilit ass-a d way turew. D ayen yelhan, d ayen igerrzen. Aql-aɣ nemlil leḥbab, acḥal akka ur nemlil ara, nemlil-ten ass-agi dagi. D tameɣra. Yelha, de temps en temps, agi nettemlil. Non, mais j'ai vraiment l'impression d'être dans un autre monde, là, aujourd'hui, de découvrir, parce que je suis allée déjà dans des événements kabyles, mais à l'intérieur. Tandis que là, j'ai l'impression, je sais pas, j'ai habité en Algérie quand j'étais petite fille, j'ai l'impression, oui, 2 ans, et j'ai l'impression, je sais pas, de plus être au Québec, là. C'est l'impression que j'ai aujourd'hui. Moi, je suis très fier d'être là parce que, en fait, je viens fêter les racines celto-berbères entre ma culture bretonne et donc celtique et la culture, on va dire, berbère, amazigh. Et il y a des liens très importants puisqu'on a vu Idir chanter avec Alan Stivell. Donc moi, comme breton, je suis très fier d'être là pour fêter avec vous, bah, la culture amazigh, on va dire. Azul fell-awen. S tezmert-nwen, acu akka tettettem? Ila ifelfel, aɣrum aquran, les brochettes. Wagi d-igan ifelfel-a, d kečč a Dda Kamal? Ah, d Nadia. Tanemmirt a Nadia ɣef ifelfel-agi igerrzen. Tanemmirt. Nniɣ-am tanemmirt-im ɣef ifelfel-agi d-txedmeḍ. Wissen melmi ad ṣṣbeḥ-iw, melmi ad nemmager tafsut. Wissen ma nzeddeɣ dagi, neɣ ad neffeɣ si tatut. Wissen melmi ad ṣṣbeḥ-iw, melmi ad nemmager tafsut. Wissen ma nzeddeɣ dagi, neɣ ad neffeɣ si tatut. A yemma ɣenni Rebbi, ay yeḍger laẓ n yezlu. A yemma Rebbi, ay yeḍger laẓ n yezlu. Tout le monde! Dda Muḥend, ansi-k di tmurt? Nekkini, imawlan-iw n Sidi Ɛic, mais zedɣeɣ aṭas di Tizi Uzzu. Donc din i xedmeɣ comme médecin à Mekla, zedɣeɣ Tizi Uzzu. Donc, depuis 80 à Tizi Uzzu, mais laṣel-iw n Sidi Ɛic. Acḥal agi i d-tusam ar dagi? Ça fait exactement 6 ans. Ssin-agi. Kečč tewwiḍ-d arraw-ik, Allah ibarek, imeqqranen meqqrit, tura ufan akk iman-nsen? Oui, arraw meqqrit, le plus grand, yesɛa 24 ans, yeqqar à l'université. Sɛiɣ une fille de 20 ans, teqqar au cégep, deuxième année. Sɛiɣ le plus jeune, 17 ans, aseggas-agi yekcem al cégep. Ad d-tini kan acu txedmeḍ di tmurt a Dda Muḥ? Acu txedmeḍ di tmurt? Di tmurt, xedmeɣ d ṭṭbib, médecin. I tura acu txeddmeḍ, tufiḍ iman-ik? Acu txeddmeḍ tura, tufiḍ iman-ik, les équivalences ikelli? Justement, le problème, le Canada, à mon avis, c'est la reconnaissance des diplômes des parents. Am nekkni, le diplôme du médecin n'est pas vraiment reconnu dagi. Donc, j'ai été obligé ad uɣaleɣ à l'école pendant 2 ans, à temps plein, 30 heures de cours par semaine, pour être infirmier. Ur ad d-nini tendmeḍ neɣ ur tendimeḍ ara mi d-tusiḍ ar dagi? C'est-à-dire, ma muqleɣ arraw-iw, ur ndemmeɣ ara. Parce que ufan iman-nsen, qqaren bien, tout ça. Et ma muqleɣ nekkini. Azul fell-am, isem-im? Wiza. Acu txeddmeḍ dagi a Wiza? Je fais le DJ, donc je mets les musiques, les changements de musique. Acḥal di leɛmer-im? 15 ans. D imawlan-im i kem-id-yewwin ar dagi, neɣ? Oui, c'est mon père, il travaille dans l'association aussi, donc il m'a demandé de le faire. Amek armi txeddmeḍ akkagi DJ? Pardon? Amek armi i m-d-tusa tekti wakken ad txedmeḍ DJ? Il m'a juste demandé comme ça, j'ai accepté, puis on a été louer les machines, puis ils nous ont appris comment faire les changements, c'est tout. C'est bien, il y a une belle ambiance, il y a des gens et c'est ça, j'aime bien. Nnas bqa ɛla xir a Lezzayer. Tura wid i d-iruḥen ar da. Bqa ɛla xir a Lezzayer, i ɣ-iǧǧan bla lmeṣruf. Abɛaḍ yeqqim deg tmurt-is, yak yezha wul-is, yerna yuṣda-d tasekkurt. Mačči am zzher-iw, acmi teqqim tawid yebɣan tamurt. A wen-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, a wen-ifk Ṛebbi lehna. Ad ssiwḍeɣ sslam i warraw-iw, i la famille akk Merzuq, di Ḥeggi, lbaladiya n Ɛǧiba. Ncallah ad ilin akk labas. Tameṭṭut-iw ttsaleɣ fell-as mliḥ mliḥ. Qqareɣ-as Madame Wnisa. Arraw-iw, arraw n mmi imecṭaḥ, winat isem-is Rayan, d Kamal, d weltma-s Rina, ad ten-iḥrez Ṛebbi, akked warraw-iw akken llan, kul yiwen s yisem-is. Sɛeddiɣ akk fell-asen di tmurt, di Fransa, ad sellmeɣ akk ɣef xalti, la voisine-inu. Sɛeddiɣ des bonnes vacances di Canada, di tmurt, ack-itent. Fransa nsellem akk ɣef xwayna, ɣef At Meṣbaḥ, ɣef At Teɣzart, Bni Dwala. Talwest-iw, lwessan-iw, tamɣart-iw, axxam-nneɣ irkelli, baba, yemma, yessetma, atmaten-iw irkelli, d Larebɛa n At Yiraten. Arraw-iw, Feṭṭa, Ɣnima, Yeḥya, Ḥakim. Ad tsellmeḍ akk fell-asen. Yessetma di snat yid-sent, yemma ad s-d-ifk Ṛebbi ccfa, tehlik. Ad s-d-ifk Ṛebbi ccfa. Ttsellimeɣ akk ɣef la famille n Lḥasani, ɣef la famille n Idehlum, di Cebbuṭ. Ssawḍeɣ sslam i warraw-iw, i Meqqran ma d wig Tizi Uzzu d warraw-is, i Lḥusin ma d wig Fransa d yessi-s d tmeṭṭut-is, d la famille akken ma llan. Ssiwḍeɣ-awen-d akk sslam i kunwi.